Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ law na chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ ceˇ cawˬ yaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ htawˇ awˬ bon jaˇ tehꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ tawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ le le April ha pa awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve aˬ htoꞈ shinˉ nyi htaꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve hk'e, chi hk'awꞈ htawˇ April ha pa 12 nyi, yaꞈ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve, bon hkawˇ na tuˬ ve, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ ehˉ 3 leh 4. Awˬ lawn k'o, ngaˬ g'a taˍ ve awˬ lawn uiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon hkanˍ suh peuˬ. Tuˍ hpfuh hk'aw tuˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ leh, hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ taˍ laˇ ve, k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ awˬ leh meuˇ ve teˇ shiˉ yawˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aw ve teˇ shiˉ shinˉ nyi lehˬ, yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ kaˍ lo hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. G'aw ve teˇ shiˉ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ ehˉ 1 leh 11 awˬ hk'aw g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve, aˬ htoꞈ ma pa taw loꞈ la ve le. Laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ awˬ tan venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ, ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo loꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ paˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˉ hkiˆ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hawˉ shaˍ naˆ hpehꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haˉ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ tehꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ leh haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo gaˬ htaˇ, venˇ htaꞈ g'a mawˬ leh Yeˍsuˆ hawˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ laˬ htawˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ leh, yawˇ uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo maˇ chehˇ gaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ nyi ma htaꞈ heuˆ jaˇ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Shiˉ peuˍ teˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ lawn uiˍ ve kanˉ nyiˇ maˬ htaꞈ te taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, bon yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ pawˆ bon yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ ve lehˬ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ pawˆ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 13, 25 awˬ hk'aw lo awˬ lawn teˇ pawˆ bon yehˬ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ te taˍ peuˬ ve. Yaꞈ nyi Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ 12 leh 14 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon yehˬ lonˉ htaꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ te ve dawˇ lawˬ kuiˬ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo buiˇshaˆaˉnaˆ chaw htaꞈ loꞈ la tcuh leh taˇ kaˬ te tcuh ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ bon yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon yehˬ htaꞈ hpu ca kuiˬ, taˇ kaˬ te kuiˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw loꞈ la leh taˇ kaˬ te chehˇ kuiˬ awˬ tiˍ hpehꞈ tcuh ve htaꞈ te chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ bon yehˬ htaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ te piˇ taˍ ve k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ leh, shiˉ peuˍ teˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ te ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, maˉ nawˆ cehˬ htaꞈ hkui piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 21, ka naˉ ehˉ 18 te leh 22 awˬ hk'aw lo, awˬ hpaꞈ ceh tiˉ cawˬ leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˉ nawˆ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ awˬ shiˍ teˇ pawˆ kaꞈ taˇ k'awꞈ nawˬ piˇ tehꞈ, maˇ nawˆ cehˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, maˇ nawˆ cehˬ oˇ ve teˇ cawˬ haˉ nawˬ k'ai gu k'ai ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ na g'a tcuh gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, awˬ meh ceh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh, nyi ma hk'aw yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ, daꞈ ve kanˉ hk'aˇ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw lo htawˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve ngaˬ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ tawˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ htaꞈ hpawˇ ceh, awˬ meh ceh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ ceh Hkriꞈ yaˇ te leh, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ yeˬ ve maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi k'o g'a luˬ g'a sheˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh shiˉ peuˬ nyiˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi veuˬ. Shiˉ peuˬ nyiˇ nyi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ maˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ, liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ ve, g'a k'oˆ daꞈ ve, g'a yaw daꞈ ve, g'a tawˍ daꞈ ve, na nyi yaw hk'awꞈ daꞈ ve laiˉ maˬ htaꞈ g'a te ve, Yeˍsuˆ bon hkawˇ maˍ piˇ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ taˉ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ maˬ Yuˇdaꞈ bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ geh, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ geh na nyi leh yaw hk'awꞈ ve awˬ lawn ngaˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ g'a te taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hpaˍriˍsehˇ leh Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ maˍ piˇ ve awˬ lawn suhˍ ceuˬ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ, deˇ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh tawˇ pa haˉ tehꞈ maˍ piˇ ve shehˆ maˬ leh mehˇchawˇma hpu nyiˇ htehꞈ keu ve htaꞈ chiˇ mvuh piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn hk'a biˇ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ chi taw taw shawˍ maˍ tehˆ maˍ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ piˇ kaꞈ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ na yuˬ. Maˇ na yuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ ca ve, Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ tawˍ daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ maˍ piˇ ve bon hkawˇ yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ oˬ ve lehˬ, kaˇ ve leh na ve ceh tiˉ te ve, awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ tu la ve awˬ lawn dawˇ nyi chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ taˉ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh na yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, shiˉ peuˬ shehˆ nyi teˇ nyi k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ bon hkawˇ maˍ ve, k'ai k'ai laˬ laˬ te ve, kanˉ te ve awˬ lawn maˇ mawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ shiˉ nyi teˇ nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi g'a hpanˍ laˬ taˉ ve awˬ hk'aw lo g'a huiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shiˉ peuˬ awˇ nyi shu hpeh yuˬ tuˬ ve awˬ lawn, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ awˬ lawn, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon, shiˉ k'aw je ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'awˇ lehˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ kaꞈ, kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te leh, g'aˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aˇ jehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ bon lawˬ leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh g'aˇ hk'a dehꞈ jehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ dawˇ nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ te yaˇ k'o hk'a dehꞈ te leh, Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ-a veuˬ. Caˉ leh shiˉ peuˬ awˇ nyi teˇ nyi lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ pawehˇ cawˬ piˇ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ k'ai ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yonˍ hk'aˇ i k'ai pehˆ k'ai mehˉ k'ai ve awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo hpu haˍ shaˉ paˍ Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ 30 htehꞈ ceh hawˇ piˇ leh, boˆ nuˬ sheˍ leh, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ hpeh yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kawˆ jaˇ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ paˇ lo maˇ chehˇ taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, shu aꞈ kehˉ a shaꞈ uiˍ leh, shu aꞈ kehˉ yonˍ hk'aˇ hehnˇ jaˇ ve, shu aꞈ kehˉ yonˍ hehnˇ jaˇ ve Peˍtruˆ kaꞈ, oˇ teˇ haˉ g'aˆ hpu maˇ bawˬ sheˍ. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le a shu awˬ to yonˍ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ dawˇ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ laˇ maˇ yeˬ chehˇ laˇ, a shu awˬ to htaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi lawˇ nyi sheˍ tehꞈ, Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ ve awˬ hk'aw lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ, suh tuˬ naˬ tuˬ, g'a hpuˇ g'a mawˬ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ ma yonˍ tcuhˇ yeˬ chehˇ ve, hk'aˬ ma yonˍ hk'aˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw maˇ oˬ ve lehˬ, yonˍ hehnˇ ve te chehˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ yonˍ hehnˇ jaˇ, ngaˬ yonˍ hehnˇ jaˇ k'oˆ leh, k'oˆ chehˇ te chehˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, yonˍ hehnˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yonˍ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo yonˍ tcuhˆ yeˬ chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, hk'aˬ ma yonˍ hehnˇ kaꞈ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo hehnˇ chehˇ k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo hehnˇ ve lehˬ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'oˆ lo chehˇ taˍ leh yonˍ hehnˇ chehˇ ve lehˬ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, cawˇ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ tehˬ awˬ na yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ yeˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ laˇ maˇ cawˬ chehˇ laˇ k'oˆ ve htaꞈ a shu awˬ to hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi teˇ nyi lehˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ nyi Yeˍsuˆ htaꞈ suhˆ jehˬ suhˆ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi mvuhˇ shawˉ 9 naˍ riˍ te leh, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 3 naˍ riˍ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo, teˇ nyi taˇ vaˇ 6 naˍ riˍ hk'a gaˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo shu cuˇ dawˆ keu ve, aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ g'a hk'awˇ ve, geh juˆ ve, laiˉ ceuˬ ngaˬ hui awˬ tan g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shaˉ cheˆ la yoˬ, shaˉ leh la yoˬ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve tawˇ suhˍ hkawˇ piˇ taˍ la ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ cawˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ yaw taˍ ve awˉ lawˉ teˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ 23 ka naˉ 35, A pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a-oˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ, laꞈ ka hk'oˆ lo shu yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ piˇ taˍ ve htawˇ, venˇbaˆ hpehˇ piˇ taˍ ve, venˇbaˆ hpehˇ g'a ve, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve oˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 43 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ haꞈ yuˬ ve, yawˇ geh teˇ geh htaꞈ pehˍ piˇ taˍ ve chaw hk'awˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ suh la paˇ neˇ shaˉ maˇ cheˇ sheˍ nyiˇ kaˬ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ yonˍ ve chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ cawˬ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ e htaꞈ mawˬ leh yawˇ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve awˬ yaˇ htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, nawˬ ve awˬ e htaꞈ hk'a dehꞈ nyi-oˬ, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ shaˍ piˇ taˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 27, ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ laˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ Yeˍsuˆ yaw taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ kaˇ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ tan shawˍ baˬ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ taˉ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ shawˍ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ iˉ kaˆ shiˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hkawꞈ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 30 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ ci ve awˬ g'uiˬ htaꞈ dawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ te peuˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw gu ve kanˉ te peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw gu ve kanˉ Yeˍsuˆ te peuˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ hkawˇ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 46 awˬ hk'aw lo, A pa-oˬ, ngaˬ ve co ha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ cheˆ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, shaˉ cheˆ la paˉ neˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo yaw taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ suhˍ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh henˇ yuˬ chehˇ-oˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo shaˉ cheˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo yuˬ yaꞈ leh, Yuˇdaꞈ chaw awˬ hoˉ Yoˇsehꞈ k'oˆ teˇ g'aˇ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo taˍ paw la ve teˇ haˉ, haˉ kuiˬ yehˬ g'a maˇ cawˬ. Nuˇ hkawˇ hk'aw nuˇ luꞈ k'oˍ hk'aw lo ceh g'a paw taˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo oˉ k'oˍ teh kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ yehˬ g'a maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh, awˬ leh meuˇ tuˍ piˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon tuˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hoˉ naˬ Aˍriˆmaꞈhtehˍ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ g'a tuˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon chi taw taw a niˇ naˬ hkanˍ leh a shaꞈ teꞈ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh, shinˉ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ htiˇ la paˇ neˇ htaˇ, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Aˍriˆmaꞈhtehˍ venˇ yaˇ Yoˇsehꞈ ve tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tuˍ hpfuh awˬ hk'oˆ lo yawˇ te taˍ ve awˬ ceuˬ awˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ ceuˬ lehˬ, tuˍ hpfuh htaꞈ shu hpaw maˇ g'a tuˬ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a hpaw hpehꞈ tuˬ, haˉ pui shiˍ htaꞈ Roˉmaꞈ jawˇmawˇ ve yinˉ tcuhˉ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawˉ teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yuˇdaꞈ ve bon hoˉ bon naˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, bon yehˬ hk'aw lo chehˇ leh hk'a dehꞈ nyi taˍ shaw taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, tuˍ hpfuh hk'a cawˬ zuhˇ Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ shaw taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, Saˍtanˍ ve suh ve kanˇ paˆ kaꞈ Yeˍsuˆ ve tuˍ taˍ ve awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e ve awˇ ceuˬ Yeˍsuˆ ve tuˍ hpfuh hk'oˆ lo hoˆ beh taˍ htawˇ, nyiˉ tiˍ taˍ htawˇ, Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve htaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a. Yeˍsuˆ maˇ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ te maˇ g'a ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ 2 ka naˉ 24 hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hpeu baˬ piˇ leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, suh ve oˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh taˍ maˇ g'a tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ mvuhˇ htiˇ la paˇ neˇ htaˇ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la taˉ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e le, Yeˍsuˆ lehˬ teꞈ tu la peuˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aw lo awˬ nu ve oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ leh teꞈ tu la ve maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo teˇ ha pawˆ hpaˆ hk'e bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn chi htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh bvuhꞈ taˍ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 12 te leh 19 htaꞈ ngaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ le k'oˆ ve awˬ lawn. Yeˍsuˆ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, naˍ baˬ teˇ, ngaˬ hui bon maˍ ve kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ. Nyiˇ, a sho-eˬ chaw daꞈ chaw kehˬ hui yonˍ hk'aˇ kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ, tcuh yaˇ hui ve bon maˍ hkawˇ kaꞈ hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, tcuh yaˇ hui lehˬ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui yonˍ ve kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ hk'aw suh peuˬ ve chaw hui kaꞈ a hk'e le hpehꞈ ve. Suhˍ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui kaꞈ venˇbaˆ hk'aw lo ceh tiˉ chehˇ taˍ sheˍ ve. Hiˉ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. K'awˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ yaˇ hui lehˬ ha k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la k'o, chi hk'e hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw heˍ paˍ hpehꞈ ve, Awˬ ha hpu yaꞈ la ve Peˍteˍkoˆteˍ awˬ nyi kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve liꞈ dawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ hk'aw htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi dawˇ law kuiˬ cawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ dawˇ haˍ kawˆ tuˬ ceh tiˉ biˇ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ teꞈ tu la ve k'o, dawˇ law kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui Liꞈ hpu hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Saˍtanˍ ve, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve suh ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a taˇ leh awˬ tehˬ awˬ na k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a le. Naˍ baˬ teˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ nyi shinˉ nyi cawˬ la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve shinˉ nyi, Yeˍsuˆ ve awˬ nyi cawˬ la ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu suhˉ cawˬ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui nyi ma k'awꞈ pa la leh haꞈ hanˉ la ve yoˬ. Yonˍ tcuhˆ k'awꞈ yeˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ suh ve awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aˇ leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ htaꞈ te luˬ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ geh cawˬ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve teˇ g'aˇ le le, teˇ nyi k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ geh teˇ geh teꞈ tu la tuˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Frederick tehꞈ k'oˆ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu dawˆ pehˍ leh suh-oˬ, G'uiˬsha suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ 1882 hk'awꞈ htaˇ hpehˇ tawˆ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ awˬ to suh k'ai peuˬ yaꞈ nyi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ G'uiˬsha lehˬ maˇ suh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ suh leh nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a biˇ haꞈ yuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ hpehꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh, communist awˬ liˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ mehˉ k'ai tcuh gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu lehˬ, maˇ heˆ heˆ ve maˇ cawˇ cawˇ-e ve Liꞈ hpu teˇ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, yaꞈ nyi communist mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ paˆ hpoˆ k'ai leh awˬ g'aˇ nuˇ k'ai chehˇ peuˬ ve yoˬ. Communist mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ la chehˇ ve yoˬ. Communist mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a pehˬ piˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Communist mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo teꞈ tu la peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ la chehˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ tuˍ baˬ gaˇ ve yoˬ, tuˍ keu-a gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ suh ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpeh tiˍ taˍ maˇ g'a, uˉ peunˍ taˍ maˇ g'a ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ shehˆ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la tuˬ k'oˆ taˍ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ tu la taˇ peuˬ leh, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha k'aw jaw laꞈ sha paˉ lo mui leh, ngaˬ hui teˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve, teꞈ tu la ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, aˉ nyi yaꞈ nyi laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, coronavirus pa taw, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le nyi ma hiˆ hiˆ naˇ naˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Coronavirus a naˍ pa taw, nawˬ ve awˬ to g'a luˬ g'a suh ve htaꞈ kawˆ ve aꞈ kehˉ, teꞈ tu la peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ maˇ g'a haꞈ yuˬ taˉ leh, venˇbaˆ ve a naˍ pa taw, co co taiˍ taiˍ moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ ve htaꞈ kawˆ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ feu laˇ ve yoˬ.